Hello, ripengrang. Na·simangara namtokengama, anga an·tangde namenga. Anga chanchia na·simang sakantian namtokenga. Unigimin na·simang sakantina ia saloba tom·toma aro patiani ong·china. Da·alde ia angni manitang dake nanggipani a·palko nitokengana. Ia point joma, point-ko nina tok dakataba. Nangbi bijokode. Gakenba. Ia da·alni ge·gipade angni ong·ja ripengrang, iba angni noksulni, angni mani pangrangni a·palko ge·enga. Ian bisongba last ong·engaha ge·ani, aro a·pal gipinba dongjajok. Dakemang da·alan matchotatna krenge ge·paenga. Ian mitela ripengrang, na·simangni angni video-ko matchote nisoanina, na·sima sakantina tom·toma aro patiani ong·china.